El banco de madera en un jardín cambiante. Bienvenida, bienvenido. Esto es el canal más aburrido del mundo. Solo quédate, escucha y relájate. Puedes suscribirte para entrar en el mundo de los objetos olvidados, perdidos, útiles o inútiles, con historias que no llevan a nada, solo buscan encaminarte a tus sueños. A tu dulce sueño profundo, entre nubes de algodón y brisa suave. Muy bien. Ahora relaja el cuerpo. Aquí vamos. En el rincón más apartado del jardín, donde la sombra de los árboles se funde con la luz del atardecer, en un crepúsculo perpetuo, se encuentra un viejo banco de madera. Nos invita a sentarnos aquí, en este silencio, para contemplar la existencia tranquila y paciente de este objeto simple. Este banco ha sido testigo de estaciones completas, de soles cálidos y de noches serenas, siempre con la misma serenidad inmutable. Su superficie, gastada por el tiempo y los elementos, cuenta con suavidad la historia de cada momento, que ha vivido en una quietud resignada. Permite que tu respiración se acople al ritmo lento de esta narración y deja que el zumbido lejano del mundo se convierta en la banda sonora de tu descanso. Vamos a observar, sin prisa, la vida de este banco y su alrededor. Una vida que se mide no en horas o minutos, sino en las lentas capas de musgo que crecen en sus patas y en la suave decadencia de su barniz bajo la lluvia. No hay nada que esperar, solo estar aquí, en este momento, y en el siguiente, y en el que le sigue, hasta que los párpados se cierren por su propio peso, y la mente, al fin, encuentre su espacio de calma. La madera del banco no es lisa al tacto, sino que conserva las imperfecciones de su naturaleza original. Esas pequeñas hendiduras y surcos que cuentan historias silenciosas de años pasados, de soles que calentaron su superficie y lluvias que lavaron suavemente su estructura. El musgo ha comenzado a colonizar su pata izquierda, avanzando milímetro a milímetro cada temporada de lluvias, formando una alfombra verde y aterciopelada que se expande con paciencia infinita, sin prisa por conquistar nuevos territorios. Las vetas de la madera forman mapas de otros tiempos, geografías quietas que solo el sol contempla en su paso lento por el cielo, dibujando constelaciones de recuerdos en la superficie desgastada por los elementos. Durante el día, la luz filtra entre las hojas de los árboles circundantes, dibujando patrones móviles sobre la superficie del banco, que se desplazan con paciencia infinita, marcando el paso de las horas sin necesidad de relojes ni mediciones.
Estos dibujos de luz y sombra bailan silenciosamente, cambiando de forma casi imperceptiblemente, creando un espectáculo tranquilo para quien se tome el tiempo de observarlos, para quien decida sentarse y simplemente contemplar. El banco conoce el peso ligero de las hojas caídas en otoño, la suavidad del rocío matutino que lo cubre como un manto de cristal, la caricia lenta de la brisa que acaricia su superficie día tras día, estación tras estación. Nunca se apresura, nunca espera nada a cambio, simplemente existe en su lugar, cumpliendo su función de ser, de estar presente, de ofrecer descanso sin pedir nada, sin exigir atención ni cuidado. Las tardes de verano, cuando el aire se vuelve denso y cálido, el banco retiene ese calor entre sus fibras, liberándolo lentamente al anochecer como un susurro de ternura que se mezcla con la oscuridad que avanza. Es entonces cuando emite suaves crujidos, pequeños ajustes de su estructura que suenan como respuestas al mundo que lo rodea, que se mezclan con el sonido de los insectos nocturnos que inician su concierto cotidiano. Estos sonidos, tan tenues que casi se confunden con el silencio, forman parte de su esencia, de su manera de habitar el mundo sin prisa, sin ansiedad, solo siendo en el ahora perpetuo que se extiende infinitamente. La lluvia cae él en gotas pacientes que resbalan por sus costados, limpiando el polvo acumulado y dejando un aroma a tierra mojada que impregna el aire alrededor, creando una atmósfera de frescura y renovación. Cada gota que impacta contra la madera produce un sonido mínimo, casi imperceptible, que se suma al coro de la lluvia cayendo sobre las hojas de los árboles y la tierra del jardín, formando una melodía acuática y tranquilizadora. Las estaciones pasan frente a él como páginas de un libro que se lee muy lentamente, mostrando los cambios sutiles en el jardín, en el cielo, en la temperatura, en todo lo que lo rodea sin alterar su esencia fundamental. En primavera, los brotes verdes aparecen como pequeños milagros a su alrededor. Las flores se abren mostrando sus colores tímidos y el aire se llena de polen que flota como niebla dorada bajo la luz del sol. El banco observa cómo la vida renace a su alrededor, como todo despierta lentamente del letargo invernal, como el mundo se viste de nuevo con sus mejores galas para celebrar el ciclo que nunca termina, que siempre continúa. En verano, el calor abraza todo el jardín con su manto pesado y dulce, haciendo que los colores se intensifiquen bajo la luz brillante, que los sonidos de la naturaleza se vuelvan más profundos y resonantes. El banco recibe el sol directamente en algunas horas del día, calentándose hasta alcanzar una temperatura agradable que invita al descanso, a la contemplación.
a quedarse quieto simplemente sintiendo el contacto con la madera tibia. El otoño llega con su paleta de colores ocres y dorados, con las hojas que comienzan a caer formando una alfombra crujiente alrededor del banco, con el aire que se vuelve más fresco y transparente cada día que pasa. El banco recibe estas hojas caídas como regalos de la temporada, como mantas naturales que lo cubren suavemente, protegiéndolo parcialmente del frío que se acerca lentamente. Inevitablemente, el invierno lo encuentra sereno bajo el cielo gris, soportando las heladas nocturnas que dibujan cristales en su superficie, esperando con paciencia infinita el regreso del sol que derretirá el hielo y calentará la madera nuevamente. A través de todas las estaciones, el banco mantiene su compostura, su tranquilidad esencial, su manera de estar en el mundo sin resistirse a lo que viene, sin aferrarse a lo que se va, simplemente fluyendo con el tiempo. Las aves a veces se posan en su respaldo, descansando un momento antes de continuar su vuelo, dejando a veces pequeñas plumas que el viento se lleva o que quedan atrapadas en las irregularidades de la madera. Estas visitas fugaces son parte de su vida silenciosa. Pequeños eventos que rompen la monotonía sin alterarla realmente. Porque todo vuelve a la calma después. Todo regresa a la quietud esencial que lo define. El musgo sigue creciendo, lenta pero consistentemente, avanzando sobre la pata izquierda y comenzando a trepar por el costado, añadiendo capas de verde sobre la madera, suavizando aún más sus contornos ya redondeados por el tiempo. La lluvia sigue cayendo. El sol sigue calentando. El viento sigue acariciando. Las estaciones siguen sucediéndose unas a otras en el ciclo eterno que no conoce prisa ni demora, que simplemente es como debe ser. Y el banco sigue ahí, en su rincón del jardín, esperando sin esperar, existiendo sin pretensiones, siendo parte del paisaje y del tiempo, testigo silencioso de todo lo que pasa y de todo lo que permanece. Sus vetas siguen contando historias de años que ya pasaron, de soles que ya se apagaron, de lluvias que ya se evaporaron, de momentos que quedaron guardados en la memoria de la madera, en su esencia más profunda. Cada anillo en su estructura representa un año de crecimiento, un ciclo completo de estaciones. Un periodo de vida que quedó marcado para siempre en la fibra del árbol que alguna vez fue y que ahora es este banco sereno. Estos anillos se cuentan como se cuentan los latidos del corazón, con ritmo constante y paciencia, sabiendo que cada uno representa algo importante. Algo esencial en la historia de esta existencia tranquila y paciente. El banco no tiene prisa por nada, porque todo llega a su tiempo. Todo sucede cuando debe suceder.
Y lo único importante es estar presente, consciente de cada momento, de cada sensación, de cada pequeño cambio. Así pasan los días, las semanas, los meses, los años, en una sucesión tranquila que no altera la esencia fundamental de las cosas, que simplemente las va moldeando con suavidad, con paciencia, con amor. El jardín alrededor cambia lentamente, crece, se transforma, pero el banco permanece en su lugar, centro inmóvil de un universo en lenta evolución, testigo y partícipe de la belleza simple de existir. Y ahí sigue, siempre ahí, en su rincón de sombra y luz, esperando el próximo atardecer, la próxima lluvia, la próxima estación, el próximo ciclo que comenzará cuando éste termine, como siempre ha sido y siempre será. El banco ha aprendido el lenguaje del silencio a lo largo de los años. Ese dialecto tranquilo que se habla entre sus vetas y los elementos que lo rodean. Cada mañana, antes de que el sol asome por completo, el banco recibe la visita sigilosa del rocío. Pequeñas perlas de agua que se depositan sobre su superficie como un tributo nocturno. Estas gotas minúsculas, redondas y perfectas, capturan la luz incipiente del amanecer, brillando como diamantes efímeros que duran apenas el tiempo que tarda el sol en ascender. Poco a poco, estas perlas líquidas se desvanecen, absorbidas por la madera o evaporadas suavemente por el aire, dejando únicamente un rastro de humedad que pronto también desaparecerá. Los insectos han hecho del banco su territorio de paso. Pequeñas hormigas que recorren sus costados en filas ordenadas, transportando migas invisibles a ojos humanos, pero enormes para su diminuto tamaño. A veces, una araña teje su telaraña entre una pata del banco y la tierra, creando una estructura de hilos plateados que brillan con el rocío matutino. Esta telaraña, frágil y perfecta, se mece suavemente con la brisa. Un columpio de seda que balancea gotas de agua como joyas suspendidas en el aire. El banco conoce los sonidos del jardín en cada hora del día. El coro de pájaros al amanecer. El zumbido de abejas en las horas de sol. El susurro del viento entre las hojas al atardecer. Cada sonido se mezcla con los demás, creando una sinfonía ambiental que nunca se repite exactamente igual, pero que siempre mantiene la misma esencia tranquila. Durante las lluvias de primavera, las gotas impactan contra la madera con ritmos variables, a veces lentas y espaciadas, otras veces rápidas y constantes, como tambores diminutos que marcan el compás de la temporada.
El agua se desliza por las inclinaciones naturales del banco, formando pequeños riachuelos temporales que siguen las vetas de la madera, como siguiendo caminos preestablecidos desde hace mucho tiempo. Cuando la lluvia cesa, el banco exhala el aroma de la madera mojada, ese olor profundo y terroso que habla de raíces y bosques, de tiempo pasado y de naturaleza. Un aroma que flota en el aire limpio, mezclándose con el perfume de la tierra húmeda y las plantas refrescadas. En los días de verano, el banco se convierte en un punto de calor acogedor, absorbiendo los rayos del sol para liberarlos lentamente, creando un microclima a su alrededor. Las mariquitas a veces se posan en su superficie, puntos rojos con negro que contrastan con la madera desgastada, caminando con parsimonia antes de abrir sus alas y volar hacia otra parte. El banco no las retiene, solo les ofrece un descanso momentáneo, un lugar seguro donde reponer fuerzas antes de continuar su camino. Las estaciones se suceden con su ritmo predecible, pero siempre nuevo, cada una trayendo sus propias características, sus propias sensaciones, sus propios regalos para el banco. La primavera trae el renacer, el verano trae la plenitud, el otoño trae la tranquilidad, el invierno trae el reposo, y el banco recibe cada estación con la misma aceptación serena, sin preferencias, sin resistencias, sabiendo que cada una tiene su propósito, su belleza, su razón de ser. Así transcurre el tiempo para el banco, no como una sucesión acelerada de eventos, sino como un fluir calmado, como un río que serpentea sin prisa hacia su destino. Cada día es similar al anterior, pero nunca idéntico. Siempre hay algún detalle que cambia, alguna pequeña variación que hace único cada amanecer, cada atardecer, cada noche. El banco presencia estos cambios mínimos, estas transformaciones casi imperceptibles, que son la verdadera esencia del paso del tiempo, no los grandes eventos, sino los pequeños detalles, las variaciones sutiles, los ajustes mínimos. En esta constancia reside la verdadera paz, en esta aceptación del fluir natural de las cosas, sin forzar, sin resistir, simplemente siendo, y permitiendo que todo sea tan bien como debe ser. El banco no enseña con palabras, sino con su ejemplo silencioso, con su manera de estar en el mundo, con su presencia tranquila y constante. Es un maestro del arte de la paciencia, de la quietud, de la observación serena, cualquiera que se siente en él.
Aunque sea por un momento, puedes sentir algo de esta paz, algo de esta tranquilidad, algo de esta conexión con el ritmo natural del mundo, porque el banco comparte lo que es, sin egoísmo, sin condiciones, simplemente ofreciendo su presencia, su apoyo, su quietud. Así sigue, día tras día, noche tras noche, estación tras estación, año tras año, en su rincón del jardín, siendo testigo y partícipe de la belleza simple de existir, de la maravilla de lo cotidiano, de la poesía de lo ordinario, y en este ser, en este estar, en este permanecer, encuentra su propósito más profundo, su razón de ser más esencial, su verdad más absoluta. El banco ha visto amaneceres de todos los colores, desde los grises perlados de las mañanas invernales, hasta los naranjas intensos de los veranos. Cada amanecer pinta el cielo de manera diferente, pero todos comparten la misma quietud, el mismo silencio expectante antes de que el mundo despierte por completo. En estos momentos, cuando la luz es todavía tenue, el banco parece fundirse con la naturaleza que lo rodea, formando parte de un todo armonioso y tranquilo. Las sombras de la mañana son largas y suaves, estirándose sobre el césped como mantos de gasa, acariciando todo lo que tocan con delicadeza. Poco a poco, el sol gana fuerza y las sombras se acortan, cediendo el paso a la luz plena del día. Este cambio gradual, esta transición suave de la oscuridad a la luz, es uno de los espectáculos más serenos que el banco presencia día tras día. Los sonidos matutinos tienen una cualidad especial, un tono de pureza y frescura que se pierde más tarde. Con el calor del día, el canto de los pájaros suena más nítido, el crujir de las ramas más claro, el susurro del viento más definido. Todo parece nuevo, renovado, listo para comenzar otra vez. El banco recibe estos sonidos como si fueran confidencias, secretos que la naturaleza comparte solo con quienes saben escuchar, quienes tienen la paciencia de permanecer en silencio. En las tardes de otoño, cuando el sol se inclina hacia el poniente, la luz se vuelve dorada y espesa, bañando todo con un resplandor suave y nostálgico. Es entonces cuando las hojas caídas cobran vida propia, brillando con tonos cobrizos y dorados, formando una alfombra movediza bajo los pies de quienes pasan. El banco observa cómo estas hojas, empujadas por la brisa, bailan en remolinos pequeños, girando lentamente antes de posarse de nuevo en el suelo.
Este ballet natural, improvisado y gracioso, se repite una y otra vez, hasta que la lluvia o el viento más fuerte deciden cambiar la coreografía. Los días de lluvia fina son especialmente tranquilos, con las gotas minúsculas creando un velo grisáceo sobre el jardín, suavizando los contornos de todo lo que tocan. El sonido de esta lluvia menuda es casi un susurro, un rumor constante y monótono que invita al recogimiento, a la introspección. El banco, mojándose lentamente, acepta esta humedad como parte natural de su existencia, sin quejas, sin resistencias. Cuando la lluvia cesa, todo queda lavado y brillante, y el aire huele a limpio, a renovado, a tierra fértil. Este aroma, fresco y profundamente terroso, es uno de los preferidos del banco, pues habla de ciclos que se completan, de vida que continúa, de pureza que se renueva. Las noches de verano traen consigo un espectáculo celestial, con las estrellas titilando en la bóveda oscura y las luciérnagas danzando entre la hierba. Estos puntos de luz, unos fijos en el cielo, otros móviles en la tierra, crean un mapa de brillos que el banco contempla noche tras noche. El crujir de la madera al enfriarse, el zumbido lejano de los insectos nocturnos, el leve susurro de la brisa entre las hojas. Todos estos sonidos se mezclan en una sinfonía nocturna, una nana natural que arrulla al jardín y a todo lo que en él habita. El banco, en su quietud nocturna, se convierte en parte de esta música silenciosa, en un instrumento más de la orquesta natural, que toca su partitura sin prisa, sin aspavientos, simplemente siendo. Así transcurre el tiempo para el banco, en una sucesión de momentos todos iguales, pero todos únicos, en una repetición que nunca es exactamente la misma, en un ciclo eterno que siempre trae novedades sutiles, pequeños cambios, minúsculas variaciones, que hacen que cada día, cada noche, cada estación, sea un regalo nuevo, una experiencia fresca, una oportunidad de presenciar la belleza simple de existir, de estar presente, de ser parte de algo mayor, sin necesidad de hacer nada, solo estando, solo siendo, solo permaneciendo, en quietud, en paz, en armonía, con el ritmo natural del mundo. El banco conoce el lenguaje del viento, ese mensajero invisible que trae noticias de lugares lejanos. En los días de brisa suave,
El viento acaricia la madera con una delicadeza casi imperceptible, susurrando historias de campos que ha recorrido, de árboles que ha mecido, de nubes que ha empujado por el cielo. Estos susurros, inaudibles para los oídos humanos, son como confidencias que el viento comparte solo con quien tiene la paciencia de escuchar, con quien permanece quieto el tiempo suficiente. En las tardes ventosas, el viento se vuelve más juguetón, arrastrando hojas secas que bailan alrededor del banco, haciendo girar semillas que vuelan como helicópteros en miniatura, creando remolinos de polvo que duran apenas unos segundos. El banco observa estos juegos con serenidad, sabiendo que todo forma parte del baile eterno de la naturaleza, donde cada elemento tiene su momento, su movimiento, su razón de ser. Cuando llegan las tormentas, el viento cambia su carácter, volviéndose más intenso, más dramático. Pero el banco no se altera. Sabe que tras la tempestad siempre vuelve la calma, que el viento fuerte es simplemente otra forma de expresión, otra manera en que la naturaleza se manifiesta. Así, permanece firme, dejando que el viento pase a su alrededor, sin oponer resistencia, sin tratar de cambiar lo que inevitablemente debe ocurrir. Las ramas de los árboles cercanos se mecen con el viento, creando sombras danzantes que se proyectan sobre el banco. Estas sombras, que cambian constantemente de forma y posición, son como relojes naturales, indicando el paso del tiempo no con números, sino con movimiento, con luz, con poesía visual. El banco ha aprendido a leer estas sombras, a interpretar su lenguaje silencioso, a entender lo que dicen sobre la hora del día, la estación del año, el estado del tiempo. En invierno, cuando los árboles están desnudos, las sombras son más definidas, más nítidas, proyectando un entramado de ramas que se asemeja a un encaje negro sobre la madera. En verano, con el follaje abundante, las sombras son más difusas, más verdes, creando manchas de luz tamizada que se mueven suavemente, como si respiraran al compás del viento. El banco ha visto cómo estas sombras han ido cambiando a lo largo de los años, cómo los árboles crecen, cómo sus ramas se extienden un poco más cada temporada, cómo el patrón de sombras se modifica casi imperceptiblemente, pero constantemente. Estos cambios, tan lentos que resultan invisibles para quien no presta atención, son para el banco como las páginas de un libro que se escribe muy despacio. Un libro que narra la historia del jardín, de sus habitantes,
de su evolución tranquila y serena. Y el banco, en su quietud, en su observación paciente, es a la vez lector y parte de esta historia, testigo y protagonista, observador y participante, todo al mismo tiempo, sin contradicción, sin conflicto, simplemente siendo, como debe ser, como siempre ha sido, como siempre será. La luna ha sido compañera silenciosa del banco en muchas noches, testigo de sus horas más tranquilas y contemplativas. En las noches de luna llena, la luz plateada baña el jardín con una claridad fantasmal, creando un mundo de sombras azules y contornos plateados. El banco, bañado en esta luz lunar, parece transformarse, adquiriendo una cualidad casi mágica, como si perteneciera tanto al mundo real como al de los sueños. Las sombras que proyecta en estas noches son nítidas y definidas, pero al mismo tiempo suaves, como dibujadas con carboncillo sobre un papel plateado. Cada detalle de la madera se acentúa, cada veta, cada hendidura, cada irregularidad, se convierte en un elemento de este cuadro nocturno. En las noches sin luna, cuando la oscuridad es casi completa, el banco se vuelve casi invisible, pero no menos presente. Su existencia se confirma por otros sentidos, por el aroma de la madera húmeda, por el leve crujir cuando la temperatura cambia, por la sensación de solidez cuando alguien pasa la mano. A tientas, en la oscuridad, las estrellas, en estas noches oscuras, brillan con especial intensidad. Puntos de luz distantes que parpadean en la inmensidad del cielo. El banco, desde su posición, observa cómo estas estrellas giran lentamente alrededor del polo celeste, como algunas aparecen por el horizonte este, ascienden y desaparecen por el oeste. Este movimiento lento y constante, este baile celestial, es otro recordatorio del paso del tiempo, pero de un tiempo diferente, más vasto, más grandioso. Las fases de la luna marcan otro ritmo, otro ciclo que se superpone a los días y las estaciones, de la luna nueva a la llena, y de vuelta a la nueva. Este ciclo de aproximadamente 28 días añade otra capa de temporalidad al jardín. El banco ha presenciado muchos de estos ciclos, muchas lunas llenas, muchas lunas nuevas, muchas fases crecientes y menguantes. Cada fase trae una calidad de luz diferente, una energía distinta, una atmósfera única.
En las noches de luna creciente, la luz es tenue pero prometedora, anunciando la plenitud que está por venir. En las noches de luna menguante, la luz es suave y nostálgica, como un suspiro que se desvanece lentamente. El rocío nocturno, en las noches de luna llena, brilla como diamantes sobre la superficie del banco. Gotas de agua que capturan y reflejan la luz lunar, creando un efecto mágico, etéreo. Estas gotas, que se forman lentamente durante la noche, son como joyas temporales, regalos efímeros de la noche, que desaparecerán con los primeros rayos del sol. El banco, en su quietud, acepta estos regalos con gratitud, sabiendo que su belleza reside precisamente en su temporalidad, en su fugacidad, en su naturaleza efímera. Las estaciones, los días, las noches, las fases lunares, todos estos ciclos se entrelazan, creando una red compleja de temporalidades, de ritmos, de patrones. El banco, en su simpleza, existe en la intersección de todos estos ciclos, participando de todos ellos, pero sin dejarse definir completamente por ninguno. Permanece, constante, en medio del cambio constante, firme, en medio del flujo perpetuo, tranquilo, en medio de la danza eterna de la naturaleza. Y en esta permanencia, en esta constancia, encuentra su fuerza, su propósito, su belleza, una belleza que no llama la atención, que no se impone, sino que se revela lentamente a quienes tienen la paciencia de observar, de esperar, de simplemente estar presentes, como la luna, que no forcejea por ser vista, sino que simplemente brilla, con una luz prestada, modesta pero constante, noche tras noche, ciclo tras ciclo, siempre igual, siempre diferente, siempre ella misma, siempre cambiante. Y así, lentamente, como la luz que se desvanece al final del día, nuestra atención se retira suavemente del banco, de su madera, de su historia silenciosa. Permite que los últimos pensamientos, como hojas llevadas por el viento, se alejen flotando, sin esfuerzo, sin resistencia. El banco seguirá ahí, en su rincón del jardín, mañana y pasado, y todos los días, constante, sereno, eterno en su temporalidad,
Pero por ahora, solo queda el descanso, el sueño que viene como la marea, lento, seguro, inevitable, cada respiración, más profunda que la anterior, cada latido, más pausado, cada músculo, más relajado. El banco te esperará, pero el sueño te espera ahora, en este instante, en esta quietud, en esta paz. Deja que las imágenes se desdibujen, que los sonidos se fundan, que el mundo exterior se vuelva lejano, como observado a través de un cristal empañado. No hay nada que hacer, nada que recordar, nada que planear, solo respirar y soltar, respirar y soltar. Cierra los ojos cuando lo desees, o déjalos abiertos. Ya no importa. El sueño viene de todas formas, como la noche, suave, tranquila, segura. Te envuelve, te acoge, te mece, como el banco mece las hojas que caen sobre él, con naturalidad, con calma. Y mañana, cuando despiertes, renovado, el banco seguirá ahí, recordándote, sin palabras, que la paz siempre estuvo allí, esperando, como espera él, paciente, eterno, en su rincón del jardín. Buenas noches, que descanses y que sueños tranquilos, como este banco, te acompañen hasta el amanecer. Aquí termina esta narración. De mí, para ti, con cariño. Dulces y maravillosos sueños.